Chers amis télé spirituels, que les bénédictions soient. Horoscope du 17 au 23 août 2020. Bélier. Vénus apporte une satisfaction aux couples dans cette semaine. Quant aux célibataires, cette planète de l'amour vous procure de nouvelles sensations dans vos rapports amoureux. Évitez les opérations financières non réfléchies. Vous serez en bonne forme physique et la semaine vous sera excellente au travail. Amis Taureau, l'amour flottera dans l'air et il sera difficile d'y échapper si vous êtes célibataire. Les couples se feront beaucoup de confidences dans cette semaine. Jupiter vous donne aujourd'hui un petit succès financier au cours de la semaine. Faites attention à une proposition flatteuse, car on peut vous escroquer. La fatigue n'aura pas droit sur vous au cours de cette semaine et vous allez changer beaucoup sur votre côté professionnel. Amis Gémeaux, vous ferez tout pour entretenir une vie conjugale amoureuse dans cette semaine. Célibataires, ce sera une très bonne semaine pour les sentiments. Vous ferez des recettes importantes, mais attention au risque de dépenses excessives. Attention aux nourritures trop riches et à l'abus de l'alcool au cours de 7 jours. Au boulot, tout ce qui est entrepris sera une réussite. Cancer, les couples sont à l'honneur, l'harmonie est au top. Célibataires, votre vie sentimentale vous procurera de très fortes émotions. Insatisfaits d'avoir toujours plus de richesses, sachez cependant que cette course effrénée vers la possession vous rendra finalement malheureux. Côté santé, surveillez vos poids. Vous prendrez de gros risques dans le domaine professionnel et cette attitude audacieuse vous sera quand même payante au cours de la semaine. Lion, montrez plus de douceur dans vos relations de couple. Toute réaction brutale se retournera contre vous. Célibataires, vous aurez la chance de faire une belle rencontre au cours de cette semaine. Vérifiez si vous avez bien payé les factures en essence pour éviter les pénalités. Un petit souci musculaire ou articulaire est à signaler au cours de la semaine. Au travail, vous allez pouvoir décrocher sans peine une importante affaire. Vierge, les liens conjugaux s'approfondiront. Célibataires, la planète Vénus vous soutient. L'environnement astral vous apporte une certaine aisance matérielle. Vous allez payer vos dettes ou faire certaines dépenses urgentes au cours de la semaine. Attention aux excès alimentaires et même sexuels. Cultivez l'optimisme et la patience, les deux qualités extrêmement utiles à la réussite professionnelle. Balance, vous risquez d'avoir des accrochages avec votre conjoint. Célibataires, vous serez amoureux et pas forcément de la même personne. Pour économiser un peu, vous serez obligé de réduire certaines charges fixes. Vous utiliserez votre vitalité de façon désordonnée. Votre travail vous donnera beaucoup de satisfaction au cours de cette semaine. Scorpion, ouvrez les yeux. Vous verrez quelque chose de différent chez votre partenaire. Célibataires, attention à une relation sans lendemain. Et oui, vous serez tellement motivé pour gagner beaucoup de sous que les difficultés seront minimes devant vous dans cette semaine. La nervosité pourra vous empêcher de dormir correctement au cours des 7 jours. Si vous canalisez votre énergie dans le sens de la raison, vous pourriez faire progresser vos affaires. Amis Sagittaire, équilibre, sérénité, bien-être, voici ce de quoi sera fait votre vie de couple dans la semaine. Célibataires, vous aurez de grandes chances de dénicher la perle rare. Organisez-vous et vous saurez alors trouver des idées appréciables pour mener à bien vos affaires. Votre forme physique s'améliorera et vous aurez davantage de tonus. Dans votre métier, vous allez collectionner les succès. Capricorne, mauvaise communication avec votre partenaire. Vous aviez l'impression d'être incompris et mal aimé. Célibataires, la lune provoquera un bon coup de foudre. L'heure sera à l'économie pour certains et pour d'autres, un problème d'héritage sera posé. Rassurez-vous, rien de significatif n'est à redouter côté santé. Vous serez bien décidé à aller au bout de vos projets. Amis Verseau, le ciel se gâte et laisse craindre une semaine un peu houleuse pour la vie de couple que vous aurez. Célibataires, en un mot, vous connaîtrez des moments bien agréables. Vos finances en général ne seront pas en mauvaise posture. Vous aurez une solide vitalité et une bonne résistance immunitaire. Très confiant sur vos possibilités, vous pourrez vous lancer dans des projets à long terme et prendre des risques calculés. Amis Poissons, en couple, Vénus vous fera voir de tout en rose. Célibataires, vous serez d'humeur à tomber sous le charme de quelqu'un qui n'a pas le dixième de vos qualités. Et vous allez finir par l'aimer quand même. Une réorganisation complète de votre situation financière vous permettrait peut-être de faire mieux fructifier vos ressources. Votre carburant majeur, ce sera le travail, mais un peu de repos. Ne vous jetez pas dans des projets utopiques. Population de Godomey et environs, le centre de formation Superman Informatique organise la 19e édition de Super Vacances. Cette formation en informatique a pour cible les élèves et étudiants qui doivent maîtriser l'outil informatique, ce qui s'avère indispensable pour la suite de leur cursus. La formation aura lieu du 27 juillet au 27 août 2020 au siège de Superman Informatique, en face de la mosquée de Godomey, à côté de l'échangeur. Frais de la formation, 13 000 francs CFA. Logiciels maîtrisés, Windows, Word, Excel. Une attestation vous sera délivrée gratuitement après la formation. Infoline 96 57 10 01, 90 01 33 34. Superman Informatique, l'informatique à la portée de tous. Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mɛ ce mǐkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó lěhwenu. Mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó semaine e mɛ mǐ ja byɔ́ ɔ́, mi mɛ e nyí agbǒ xwé gbe tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ɖo lǐnlín mɛ nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, hwɛ mɛ nyí Bélier ɔ́ nɛ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, má ma a nǎ zán akwɛ́ ɔ́ gbɔ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú we ǎ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, nukɔnyiyi tíin nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ ka nyí agbǒzunkan mɛ tɔn ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí ɔ́, é ɖo te kpɔ́n mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mi kún ka si lɛ́ vɔ́ gló ɖo semaine élɔ́ mɛ ó. Hwɛ mɛ ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó mi ná ɖɔ xó jɔ xó gěgé nú asú ɖo miɖée tɛ́ntin. Xó ɖo xomɛ gěgé ná tíin bɔ mi ná ɖɔ nú miɖée. Mi mɛ e ka ɖo Taureau nyí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú mi. Amɔ̌ mi ná bló dɛ̌dɛ̌, má ma mi ma nyɔ́ bló ǎ, è nǎ xo mi ɖu ɖo semaine élɔ́ mɛ, è nǎ ɖó adingban nú mi ná yí akwɛ́ mitɔn. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ cikɔ ná sukpɔ́ dó mi ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, amɔ̌ wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ kún ná zɔ́n bɔ nukɔnyiyi ná gló mi ɖo semaine ɔ́ mɛ ó. Hwɛ mɛ e ka nyí we ɖo bǔ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mɛ e ka nyí célibataire lɛ́ɛ ɔ́, bó ma ɖó asú ǎ ɖɔ mǐɖée nɛ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná mɔ ɖɔ semaine élɔ́ mɛ ɔ́, wǎnyíyí sín xó ɔ́ gěgé ná kan mi. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínkan mitɔn ɔ́, é kún ná nylá ɖěbǔ ó. Nǔ e ɖó nukún mi ɖe ɔ́, mi ná mɔ kpɛɖé yí ɖo semaine élɔ́ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ nǔɖuɖu e ɖo jɛgi bɔ nǔ bǐ xwí ɖ'é mɛ, lan ɖ'é mɛ, kpanma ɖ'é mɛ, kétékété ɖ'é mɛ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ná. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó ahan nunu zɛ xwé wú ɖésú ɔ́, mi ní wa dɛ̌dɛ̌ ná ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é kún sɔ́ ná nɔ lǐnlín mɛ có a nǎ mɔ ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, é kún nyí ɖɔ jí ɖó nǔ élɔ́ jijɛ zogbezogbe ɔ́, é kún nyí ɖagbe ó. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́, akwɛ́ ɖíɖó zogbezogbe ɔ́, é wɛ a nǎ ɖe sín ta mɛ. Bó ná tunwun ɖɔ jí azɔ̌ wɛ è nɔ wa bó nɔ mɔ akwɛ́. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔɖuɖu towe ɔ́ hwɛ ní ɖe kpo, má ma kíkló ɖo lanmɛ nú we ɖo semaine élɔ́ mɛ. Bó ka ná ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mɔ̌ ján a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó émí ná dó afɔ nǔ gěgé mɛ, có ɔ́ é ka ná vɔ́ nyí kpikpa nú émítɔn. Mi mɛ e ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖe, fífá ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, Mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí mɛ e ná nyí asú nú mi ɔ́, alǒ mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná kpé mɛɖé. Amɔ̌ è ɖɔ mi ní hɛn nu mitɔn kpɛɖé, tlóló ma ɖɔ un ko mɔ mɛ lě, un ko mɔ mɛ lě ɔ́, hwɛ ní ma ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ó. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě a nǎ bló wɛ nyí ɖɔ facture ɖě ɖo te kpɔ́n we, mɛ ɖěvo sín axɔ́ ɖě ɖo te kpɔ́n lɛ́ɛ, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ya ɖe ɖɛ ɖo semaine ɔ́ mɛ, é ná nyí ɖagbe nú we. Mǐ ka kpɔ́n lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó logozo alǒ gǒflɛ́mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ dó tagba nú we kpɛɖé, é wɛ nyí yovó ylɔ́ ɖɔ articulation. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi mɛ e nyí Lion lɛ́ɛ, bó ná ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó taɖagbe ɖaxó ɖé ná tíin mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, bɔ nǔ e mi ma ɖó nukún tɔn ǎ, mi ná nyí mimɔtɔ́ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus bó yí wǎn ná nɔ, planète énɛ́ ɔ́ ɖagbe wa nú mi wɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó vǐví ná lɛ́ vɔ́ ɖo midɛɛ sú sín gbɛzán mɛ ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé. Mǐ ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí Vierge lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó semaine élɔ́ ɖésú ɔ́ é kún nylá nú mi ɖěbǔ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Tlala mi ná kpé wú bó ná sú axɔ́ e ɖo kɔ nú mi lɛ́ɛ. Mɛɖé sín akwɛ́ e ɖo kɔ nú mi ɔ́, mi ná kpé wú bó ná sú. Midɛɛ sú tɔn ɖo mɛɖé gɔ́n, mɛ ɔ́ ná flín mi bó ná nyí súsútɔ́ nú mi. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ bǐ bɔ è nǎ bló zɛ xwé wú, è nǎ ɖu nǔ zɛ xwé wú, è nǎ sɛkpɔ́ mɛɖé zɛ xwé wú ɔ́, énɛ́ ɔ́ ɖě bǐ xwíí azɔn wɛ é nɔ wá nyí nú mɛ, hǔn è nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Mǐ kpɔ́n lanmɛ ná azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔnyiyi ná tíin nú we bɔ a nǎ ɖó ɖuɖéjí. Mi mɛ nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ mi mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɖo semaine élɔ́ mɛ, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌ bó ɖó suúlu. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ hwɛ ní ma ɖó nukún nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖé dín ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé ó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán ɔ́, bó tunwun ɖɔ jí ɖó émí já zán akwɛ́ ɔ́, émí ná zán. Amɔ̌, nǔ e ko nyí akwɛ́ ɖé lɛ́ɛ bɔ dandan mɛ è nɔ zán ɖo semaine ɖokpó mɛ alǒ mois ɖokpó mɛ ɔ́, è nɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ bó jɛ kpɛɖé kpɛɖé ɖé kpo jí. Mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ nú hwɛ ɖésú ɔ́, acɔ́ wɛ ɖe ɔ́ nɛ́. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe ɔ́, nǔ e ɖó nukún a ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ nyí biblótɔ́. Mi mɛ ka nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní hun nukún. Mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ní hun nukún bó tunwun nǔ e ɖo jijɛ ɖo midɛɛ kpó asú mitɔn kpó asi mitɔn kpó tɛ́ntin ɔ́. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, è ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖɔ a tlɛ kpé mɛ ɖěbǔ bɔ mɛ ɔ́ ɖɔ émí yí wǎn nú we ɔ́, ayi towe ní ɖo te. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́ ɖó nukún a ɖe ɔ́, ɖě a lɛ̌n ɖɔ é ná mɔ wá gbɔn, é kún ná wá gbɔn mɔ̌ ó. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ xomɛsin ɔ́ é ná sukpɔ́ nú we kpɛɖé ɖo semaine élɔ́ mɛ. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, a nǎ ɖó nǔnywɛ́ gěgé, bɔ azɔ̌ towe ɔ́, é ná ɖó nukɔnyiyi bɔ nukɔnyiyi ná tíin nú we tawun. Mi mɛ e ka nyí Sagittaire bɔ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó fífá, nukɔnyiyi é tíin nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mɛ e mi ma ɖó nukún tɔn ǎ, é wɛ mi ná kpé, bɔ é ka ná jɛ asú nyí nú mi gbé alǒ asi nyí nú mi gbé. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí Sagittaire lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú mi ɖo semaine élɔ́ mɛ ó. Linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a lɛ́n nǔ ɖěbǔ bó ná bló ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó bló. Tlala nǔ e nyí sport mǐtɔn énɛ́ ɔ́, lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔ́nkan, a blǒ kpɛɖé ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ɖuɖéjí tíin nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ lo, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, è ɖo kpɔ́ ɔ́, xó wɛ è nɔ ɖɔ ɖó mɛɖée gbe mɛ bó nɔ ɖó mɔjɛmɛ. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ xó, bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ kpé mɛɖé bɔ tlóló ɔ́, nǔ tɔn ka ná jɛ towe jí. Nǔ e yovó ylɔ́ ɖɔ coup de foudre ɔ́, é ɖo te kpɔ́n we ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mǐ ná ɖɔ nú mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní bó bló dɛ̌dɛ̌. Tlala mɛ gěgé tíin bɔ xó gěgé ná jɛ kɔ ná alǒ xó gěgé ná ba jǒnɔ mi, bó ná nyí xó e kan héritage mitɔn, gǔɖuɖu ɔ́, xó mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi mɛ gěgé ná ɖɔ xó énɛ́ ɖo semaine élɔ́ mɛ. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔɖé kún ɖe ná kpácá mi ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ó. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ mi lɛ́n nǔɖé bó já bló ɔ́, mi ní ya cí te ɖó nǔ ɔ́ wú, bónú ɖuɖéjí ná nyí mitɔn. Mi mɛ ka ɖo sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ nyí wɛ ɔ́, bó nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun dandan ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe, xomɛsin kpɛɖé ná wá. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a nǎ ɖibla nyí mimɔtɔ́ ɖo semaine élɔ́ mɛ, é wɛ nyí wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́ nɛ́. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná ɖe nú hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ nǔ e ɖó nukún a ɖe, alǒ projet a ɖo bǐbló wɛ, alǒ projet ɖě a ɖi alɔ sɔ́ ɖó te bó ɖo nǎ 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 ɖɔ ná wɛ ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní cí te ɖ'é wú, nukɔnyiyi ná tíin ná. Mi mɛ ka nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, é ɖo wǎn yí dɔn ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ fífá tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ bó nyí célibataire ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, Dandan mɛ ɔ́, a ja mɛɖé kpé gbé ɔ́, hwɛ ní bó tunwun ɖɔ jí ɖó mɛ e hwɛ ja mɔ ɖo semaine élɔ́ mɛ é kún nyí mɛ e ná sɛkpɔ́ yǎyá ó. Mɛ ɔ́ kún ka ná tlɛ wá fɛn ví nú towe ó, có a ka ná yí wǎn nú mɛ mɔ̌kɔtɔn. Mǐ ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ e ja bló ɔ́, è nɔ kpɔ́n ɖɔ jí émí ɖésú si bló a jí. Má ma è ma lin nǔ jɛ zɔ, nǔ e ma si bló gbeɖé ǎ, è ma lin ɖɔ émí ná bló ó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ka ná ɖe nú we ó. Nǔ e a lin lɛ́ɛ, a nǎ kpé wú bó ná nyí wiwatɔ́ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Hǔn semaine élɔ́ mɛ ɔ́, ɖě é ná cí nú Jǒlɛ ɖokpó ɖokpó ɔ́, énɛ́ mǐ tínmɛ nú mi nɛ́. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi já mɔ mǐ ɔ́, numéro mǐtɔn wɛ nyí 96 44 90 89, 96 44 90 89. Consultation, mǐ ko bɛ́ consultation ɖo mǐ gɔ́n. Consultation ɖo we jí. A hɛn a ɖo xwé towe gbe bɔ mǐ ná ɖɔ xó sɛ́ dó we gbɔn portable jí. A hɛn a nǎ wá mǐ gɔ́n. A vɛ́ ylɔ́ numéro 96 44 90 89 ɔ́, è nǎ tó xá we bɔ a nǎ nyí mǐmɔtɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn. Blɔ́ Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mi jí.